Malawi Today. Pambuyo poti takuonesani zina mwa zimene Bakiri Muluzi TV waulula zokhuza na anyamata azikwanje, zadziwikanso kuti mugulu lija munali anyamata ena amene anali nawo kuchikangawa, akutitu anyamatawa anagwira nawo ntchito yokupha anthu amene anali mu ndege muja. Nde apa pali mayina a anthu amene aja amene atchulidwa mu mndandanda wa zigawenga zimene zinali zulo kumademo. Nde ena mwa iwo ndi akulu aja a Nelson amene tinawatchula mbuyo aja kunena kuti iwo ndi amene anali nawo mu gulu la anthu amene anamenya anamiwa. Akuti mkulu ameneyu pa 12 June 2024 tidatulusa video kufotokoza kuti zigawenga za MCP zochokera Lilongwe zitamaliza kupha Chilima zinatenga black box kuchikangawa mothandizana ndi polisi ndi kukabisa ku State House. Amene anamalizisa Vice President kuchikangawa ndi Nelson Chipokosa. History is the best teacher. Nkhani tu ndi imeneyo akuti mkulu ameneyunso adatengapo nawo gawo ku chikangawa, ndipo pamenepa akuti anthu amenewa adatenganso black box ndi kukayisiya ku State House. Zinthu zobisika zikuululika ndipo ndizomvetsa chisoni. Koma padakali panonso tiyeni timvenso nkhani ina ya mkulu wina wachiwiri. Ndipo mkulu wina ndi amene mukumuona mu chithunzichi. Akuti iyeyu akuti nambala ya zikhale malekano ndi 0999754746. Amapezeka pa khomo lolowera mabasi ku depot yaikulu niye Kafoteka filling station. Amakhalira ku area 23 ndipo amayenda minibus yofira. Ndi mmodzi wa zigawenga za MCP amene alemera modabwisa atangophedwa Saulos Chilima. Mwachisanzo ali ndi hardware, amagulisa zitenje, ali ndi shop kuseri kwa Devil Street, mashopo alendi panja komanso mkati mwa msika, amagulisa magalimoto ku msika wa bypass, alinso ndi mabenchi. Posachedwa apa walanda malo kumalangalanga ndi kumangapo mashopu mothandizidwa ndi Chimwendo Banda. Makameras athu anamuona dzana ku MCP headquarters kumene amakambirana ndi Chimwendo Banda njira zothanirana ndi anyamata amene amakapanga mademo. Ndipo potuluka anapasidwa zikwanje 276 kuti akagawe kwa ana amaskini. History is the best teacher. Ndithudi zina ukamva kambanga mwala, zinthu zomvetsa chisoni komanso zokhuza kwambiri, zinthu zomene zochitisa chidwi kwambiri zimene zikulongosoledwa mmene. Ndipo ife kapena kuchosapo zimenezo ndi zimene timafuna kuti inuyo muone nokha mmene zinthu zilili kunjapo. Nde tamvatu mayina anthu awiri amenewa komanso zomwe amachita ndi manambala awo, ndipo zili ndi inu kufufuzanso kwanokha kunena kuti kodi nkhani zimenezi ndi zoona. Koma uyu ndi Bakiri Muluzi TV amene wakhala akuwauza anthu zinthu zobisika. Nde ife nafenso timangowerenga nawo pa peji yace kuti timve kuti zinthu mmene zikuyendera. Powonjezera pamenepo ife tisangokusiyasiyani taoneraninso nkhani mwatsatanetsatane. Munkhani yathu yoyamba akulikula polisi akuti ndikulakwa kunena kuti apolisi sanachitepo kanthu pa ziwawa zimene zinabuka dzulo ku Lilongwe pamene anthu ena amafuna kuchita zionetsero zowumiriza mkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission Mayi Annabel Mtalimanja komanso mkulu woona zachisankho ku bungweli Andrew Mpesi kuti atule pansi maudindo awo. Olankhulira apolisi mdziko muno Peter Kalaya anati kuloza chala apolisi okha
sichilungamo popeza mabungwe ambiri anatenga nawo gawo pa zionetserozi. Iwo ati apolisi anapulumutsa mtsogoleri wa zionetserozo a Sylvester Namiwa pamene anthu ena amafuna kuti awakweze galimoto yawo. Iwo anatinso apolisi anaphulitsa utsi okhetsa misozi pofuna kubalalitsa anthuwa ngati mbali yothana ndi zimene zimachitikazo. Anamiwa anamenyedwa ndi zigawenga zimene zinali ndi zida zoopsa pamene apolisi ndi asilikali ankhondo amangoonerera. Pakadali pano mabungwe komanso maiko akunja adzudzula zimene zinachitikazi ndipo ena apempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti achotse ntchito nduna zachitetezo cha mdziko a Ezekiel Ching'oma komanso mkulu wa polisi Mai Merlin Yolamu. Lea Malekano ndi zambiri mulipotili. Mabungwe osiyanasiyana adzudzula mchitidwe wa zauchifwamba umene unachitika mu mzinda wa Lilongwe lachinayi. Bungwe la Malawi Law Society lauza mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti achotse ntchito nduna ya zamdziko Ezekiel Ching'oma komanso mkulu wa polisi Merlin Yolamu. Izi zikutsatira mchitidwe wa uchifwambawo omwe anthu ena anachitira ochita zionetsero ku Lilongwe. Anthu ena kuphatikizapo omenyera ufulu Sylvester Namiwa anamenyedwa modetsa nkhawa, apolisi komanso asilikali akungoyang'anira. Bungwe la Malawi Law Society lati malamulo amapereka mphamvu kwa mtsogoleri wa dziko lino kuchotsa mkulu wa polisi ngati akuonetsa kuti akugwira ntchito yake mokondera komanso mosalemekeza malamulo. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society Davis Njovu wati president wa dziko lino akuyenera kuchita kanthu msanga. Nalo bungwe la Public Affairs Committee PAC lati kulephera kumanga anthu omwe achita zachiwembuchi kupereka maganizo kuti anthuwa anachita kutumidwa ndi chipani cholamula. Ife ngati bungwe la Public Affairs Committee tikudzudzula polisi ndi achitetezo pongokhala chilili osachita chilichonse pamene amaona zachifwamba zikuchitika. Tikuwapempha apolisi adadzitsimikizira ku msonkhano wathu wa PAC kuti aonetsetsa kuti zinthu ngati zimene zisachitike. Tikuwapempha amange anthu ngati amenewa awapititse ku bwalo la milandu, anthu adziwe kuti apolisi ali serious pamene tikupita ku ipitirira ndi mgwirizano wake ndi dziko la Malawi. We also took the opportunity to agree a plan to commence the development of the Magwero Industrial Park, for which we've already approved a $300 million financing. We also agreed the plan we started discussing earlier about helping to organize and better develop the gold industry, to cut down on smuggling and use it to increase the reserves of the central bank. Achakwera anachita zokambirana ndi mkulu pa nkhani ya zamalonda Antonio Nyemechi Elumeru. Padakali pano NBS Bank yasaina mgwirizano ndi Afrexim Bank ofuna kutukula ntchito zamalonda komanso chuma mdziko muno. Mu mgwirizanowu banki ya NBS yaika ndalama zokwana $4 million ndipo banki ya Afrexim yaika ndalama zokwana $1 million kuti zithandize kutukula ntchito za malonda komanso chuma mdziko muno. Kate Maulidi wadza ndi ripoti. Mkulu wa banki ya NBS Atemwani Simwaga anasainira mgwirizanowu ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa nthambi yona za malonda ya Afrexim Bank Akanayo Awani mu mzinda wa Abuja mdziko la Nigeria. Polankhula atasainira mgwirizanowu Asimwaga ati mgwirizanowu uthandiza kuti kampani ndochita malonda azitha kupeza mwayi wa ngongole zothandizira kukwaniritsa makontrakiti osiyanasiyana achitukuko. Mgwirizano umene tasayinirana lero pakati pa ifeyo ndi Afrexim Bank ndiwo khuzana ndi kupezeka kwa ndalama zothandizira kandi business yanyuwani kandi yomanga kandi
zopanga zinthu lisanafike pambali yoti mupereke ndrama zoti business yambe ntchito. Pachizungu amati preparatory stage, kusonyeza kuti koyambirira kumakhala ma studies amatchula feasibility and also other environmental studies zomwe zimapangidwa. Nde ma project ambiri kumalawi kwathu kuti amalephereka chifukwa chosowa chithandizo chokugwira ntchito ngati yoyo, kuti tikatha ntchito yoyo ma project aja afike poti ka FNBS ka banki ina iliyonse ithano kupereka ndrama zoti amangire kaya ndiwomanga amange kaya ndiwofuna kupanga zinthu ayambe ndithu kupanga zinthu. Kampani ya Nico Holdings yomwe ndi kholo la banki ya NBS kudzera mwa mkulu wa kampani Avizenge Kumwenda anachitira nawo umboni pakusayinidwa kwa mgwirizanowu, ndipo ati mgwirizanowu uthandiza kutukula ntchito za ulimi, zokopa alendo, kupanga katundu komanso za migodi. Mgwirizano umene wabwera chifukwa choti kawiri project yabwinobwino imatha kulephera kupeza ma investors, chifukwa chonena kuti sanayikonze bwinobwino kuti dongosole kuti project imene izayenda bwanji, ma returns ake ndi otani, ndi zina zotero. Sono chifukwa cha zimenezo tinaona kuti mwanga kumalawi kuti kuli ma opportunities ambiri okuzana ndi ma project akulu oti obweresa chitukuko. Nde tinaona kuti ifeyo titenge mbali kugwirizana ndi Afrexim Bank kuti ma investors kwatuko athandizike. Mwinaso ndingowonjezerapo kunena kuti sin NBS Bank yokha yomwe ipindule ndi mgwirizano umenewo. Amene mwinaso kampani yathu yomwe ingapindule kwambiri ndi Nico Capital. Chifukwa Nico Capital ntchito yawo ndi imene yothandiza ma investors and advice, yothandiza ma investors kupanga due diligence, yothandiza ma investors kupanga project appraisal. Mkulu wa nthambi yoona za malonda ku banki ya NBS Alfred Khema komanso mkulu wa nthambi ya Nico yomwe imatchedwa kuti Nico General Adonbel Mandala nawo anachitira nawo umboni kusayinidwa kwa mgwirizano. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mito yake. Akuluakulu a polisi ati ndikulakwa kunena kuti apolisi